Ministru Gil da Costa Monteiro husu sidadaun hotu halo reflesaun kle'an ba erói sira-nia mate, hodi luta ba dezenvolvimentu no estabilidade iha rai-laran. Kuarta ne'e, Governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, CCLN, no Autoridade Munisípiu Ermera kontinua halo urna 600 resin husi mártires 3000 resin iha Cemitério dos Heróis da Pátria Fatuqueiro, Railaco. Urna mártires sira-ne'e mai husi postu administrativu lima hanesan Ermera Vila, Letefoho, Hatulia A, Hatulia B no Railaco. Hafoin halo urna mártires sira, Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Gil da Costa Monteiro, Oan Soru, husu ba sidadaun hotu atu halo reflesaun kle'an ba erói sira-nia mate, hodi luta ba dezenvolvimentu nasaun, tanba ho sira-nia sakrifísiu, ohin loron jerasaun foun bele goza independénsia ne'e. Restus mortais hamutuk 5244, ne'ebé ita tau iha urnas koletivu sira hamutuk 1600. Mak ohin ita halo hotu ona. Hein orsida ita tau ai-funan, ita fahe malu. Ida-idak bá halo reflesaun iha munisípiu sira seluk sei hein hela ita. Tanba ho eventu ida-ne'e bele husik ona pasajen todan ida iha ita-nia inan no aman sira iha munisípiu Ermera, ne'ebé sira hein hela durante tinan 11. Ohin, restaurasaun independénsia tinan 24. Ohin, ita foin mak halo sira-nia restus mortais halo tinan 11 iha munisípiu Ermera. Tanba ne'e hakarak agradese espesialmente ba inan no aman sira, faluk no oan-kiak sira. Imi-nia brani. Imi aseita sakrifísiu. Ami-nia inan sira aseita sai faluk hodi oferese imi-nia la'en ba mate. Imi, ami-nia maun no alin sira, brani sai oan-kiak hodi fó oferese imi-nia aman ba mate. No hotu-hotu oferese imi-nia inan-aman no família tomak ba mate, ba sosa Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. La'ós buat ne'ebé fasil. Ne'e difisil. Maibé husu ita hotu-hotu ne'ebé iha ne'e atu halo reflesaun ne'ebé kle'an. Tanba ita la halo reflesaun ba pasajen pasadu istória moruk, nasaun ne'e nia klamar sei la iha. No nasaun ne'e nia destinu sei la naruk. Ha'u baibain hatete no hatete tan dala ida. Buat hotu-hotu liu tiha ona. Labele hamoris fila fali. Inklui serimónia ne'ebé ohin ita hahú hotu. Problema ida mós mak ita kontribui atu fó solusaun ba problema Timor ninian, espesialmente problema Ermera nian. Ohin ita hotu-hotu mai marka prezensa ne'e hodi sai testemuña. No husik hela memória ida-ne'e atu di'ak ka aat, husik ba ita-nia jerasaun sira tuirmai. Maibé, jerasaun tuirmai atu la'o loos presiza ita sira hahú. Agora daudaun sei iha hela atu valoriza memória ida-ne'e. Ita kuandu haree didi'ak, naran sira ne'ebé ohin ita lee, lee dezde horisehik to'o ohin, ne'e la'ós ema intelektuál ka ema matenek boot, tanba sira-nia naran mesak jentiu de'it, maibé sira brani. Timor ukun rasik an, ne'e lori sira. Horisehik loraik kuandu konvidadu sira fila tiha hotu, inan ho aman sira tama, sira la'o tun la'o sa'e ba fihir letra ho naran ida-ida. Halo ami komisaun organizadora stress mesak-mesak. Tanba ema sira modelu hanesan ne'e, maibé brani, aseita sakrifísiu, fó nia oan mane di'ak, fó nia oan feto di'ak, brani, halo funu, mate, ba Timor nia ukun rasik an. Ohin loron, dala ruma ita barak fila kotuk, no ita nega ida-ne'e. Ne'e hatudu katak ita la iha memória ne'ebé di'ak. Nasaun ne'ebé hanesan ne'e, ninia futuru ne'e la naruk. Governante ne'e mós hato'o agradesimentu ba entidade hotu, tantu indivíduu no grupu ne'ebé kontribui ba prosesu inísiu rekolla restus mortais to'o halot iha semitériu ne'e. No mós agradese ba faluk no oan-kiak sira ne'ebé oferese nia aman ba funu hodi liberta rai ne'e. Nu'udar komisaun organizadora hakarak hato'o de'it agradesimentu ba prezensa hotu-hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e durante loron tolu. Misa, serimónia horisehik, no serimónia ohin. Hakarak agradese ba komisaun organizadora ba rekolla restus mortais munisípiu Ermera ninian, ne'ebé prezidente komisaun organizadora, matebian komandante ita-nia aman Ermera oan, ne'ebé koñesidu ho naran Ernesto Fernandes Dudu. Ho ninia sekretáriu, Señór Gastão Salsina, ho ekipa tomak. Hodi ita-boot sira bele organiza, kria komisaun ida-ne'e ba rekolla restus mortais ba ita-nia maluk sira ne'ebé mate hodi sosa Timor-Leste nia independénsia, la'ós Ermera de'it, maibé timoroan iha Timor laran tomak. Espesialmente ohin ita hotu-hotu tenke agradese. Tanba ho eventu ida-ne'e bele husik ona pasajen todan ida iha ita-nia inan no aman sira iha munisípiu Ermera, ne'ebé sira hein hela durante tinan 11. Ohin, restaurasaun independénsia tinan 24. Ohin, ita foin mak haloot sira-nia restus mortais. Halo tinan 11 iha munisípiu Ermera. Tanba ne'e hakarak agradese espesialmente ba inan no aman sira, faluk no oan-kiak sira. Imi-nia brani. Imi aseita sakrifísiu. Ami-nia inan sira aseita sai faluk hodi oferese imi-nia la'en ba mate. Ami-nia maun no alin sira brani sai oan-kiak hodi fó oferese imi-nia aman ba mate. No hotu-hotu oferese imi-nia inan-aman no família tomak ba mate, ba sosa Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Fó hanoin fali katak tersa ne'e Ministru Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, CCLN, Autoridade Munisípiu Ermera no mós família mártires sira haloot mós urna 900 resin husi mártires 2000 resin ne'ebé husi postu administrativu Atsabe. Totál urna ne'ebé haloot iha Semitériu Heróis da Pátria Fatuqueiro Railaco hamutuk 1600, ho totál mártires 5244. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.